Christa jala sopi deitahte, nabonchauvin kahin lim uvin, Christa Jesu minin chibai kahin bol uve. Kakipah in tunin jong video thah sem thei in kaum in ahile, kipa thu kahin seiyin, chule ka video ho jong nom thei ponte, vet nom jong um ponte kati nom e. Midang a sangin hoimo jongle ngailutna neitah in kahin upload ho jouse neivetpeh uvin, lunglen tah in subscribe neibolpeh un. Hitichun neijui un ahile, kei jong nom kasa in, hiche YouTube channel kalut cheng le neingailut nau kamu in ahile kakipah in, nangho jala Pathen kathangvah ahi toh lhonin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kipa thu kaseina ahin banjomin, kajinu taona ahin jui ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, phat masan adammona video kahin upload in, taona a ijui diu deisahna a kabol ho, taona neijui un ahile, itaonau Pathen in asangin, check up kagachena lhona ima jouse normal in aum tan ahile, kakipana kahin phon ahin. Tunia hin amasang uva lungchina Bible chang sim ding ti kahin gon ahin. Hichu chu Psalm sunga, Psalm number 30 sunga, thangvah a taona kiti chu ahin. Hin sim pai jing kate. Psalm number 30, thangvah a taona, chang 1. Nei huhhinga kamelmate neikichepna sah lou jeh in, nangma kavahchoi e Pakai. Chang 2. O Pakai ka Pathen, neipanpi din kataovin, nangin neidamsah tai. Chang 3. Noimi gama neisol tapon, thikhula lutkon kahitan, nangin neihinsah kit tai. Chang 4. Pakai vahchoi la sauvin, amithengte jousen, amithengpa thilbol gel jingun, ama thangvah jing uvin. Chang 5. Alunghan phat chomcha bou, aphatna hinkho lhumkeiya ahi. Kana jan khat kal hilou, kipana jing nikho asoh ji tai. Chang 6. Lungmong tah in kaumin, iman eijo ponte kati. Chang 7. Kei din naphai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi. Kadia nakisel mong teng kakichan kati jai. Chang 8. Kahin kouve Pakai, napanpi kangai e. Chang 9. Thileng nang dia iphachoma, thikho lut leng ina kanam? Mithin navahchoi a, nakitah ji aphonjal thei diu ham? Chang 10. Neihouvin Pakai, neikhoton, neipanpin o Pakai kati. Chang 11. Kagimna kon kipah in neilamsah tan, kagimna ponsil khelin kipana neidip tai. Chang 12. Hijeh chun umthim louvin navahchoi la sange Pakai, nangma ka Pathen nahin, itin thangvah tange. Psalm number 30, chang 1 apat chang 12 gei. Athutheng isimdoh nau avelin tunia ana ngai ho jouse ibonchauva dingin Pathen in phatthei eibohpeh kit tauhen. Chule, hiche ka YouTube channel a tahsa damsel a ikimuto kit kah laiseuvin, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.